إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رضيت بالله ربا بالإسلام دينا وبمحمد النبي ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kita teruskan situ pengajian Talbis Iblis kita. Kita akan pelajari Talbis Iblis ala jahidil ba'si, tipu daya iblis terhadap mereka yang mengingkari hari kebangkitan. Muka surat 70. Muka surat 70. Tipu daya iblis terhadap orang-orang yang tidak mempercayai adanya hari kebangkitan. Jahidul ba'di. Sebelumnya perlu dibedakan antara orang yang meragui kuasa Allah membangkitkan orang yang mati dengan orang yang ingin tahu bagaimana Allah membangkitkan orang yang mati. Soalnya sekali perlu dibedakan terlebih dahulu antara orang yang meragui kuasa Allah membangkitkan orang yang dah mati dengan orang yang ingin tahu bagaimana Allah membangkitkan orang yang mati. Bagi mereka yang ingin tahu atau bagi orang yang ingin mengetahui bagaimana cara Allah membangkitkan orang-orang yang dah mati, sedangkan ia meyakini bahwa Allah Maha berkuasa membangkitkannya, perkara itu dibenarkan. Perkara itu hukumnya harus. Ianya tidak menjejaskan akidah. Ianya tidak kaitan dengan apa yang kita pelajari ini. Orang yang dah yakin bahwa Allah Maha berkuasa menghidupkan orang yang dah mati, hanya sahaja ia ingin tahu, memohon pada Allah kalau boleh, karena dia nak tahu bagaimana cara Allah menghidupkan orang-orang yang dah mati. Ini sebagaimana yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-259.
seperti mana yang dinyata oleh Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 259. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Aw kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Atau seperti orang yang telah melalui sebuah kampung, melewati sebuah kampung dalam keadaan kampung tadi dah hancur, runtuh seluruh bangunannya. Waqal dan ia berkata, ia di sini ialah tadi orang yang lalu tadi, dan dalam tafsir banyak kawasim mengatakan dia adalah Nabi Uzair. Nabi Uzair alaihissalam. Dia berjalan melalui sebuah kampung yang dah hancur, mungkin berlaku musibah, bencana alam. Nabi Uzair berhenti sejenak di situ sambil memperhatikan bangunan-bangunan yang dah runtuh dan tak seorang pun penduduknya yang hidup. Dia berkata pada diri sendiri, qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Bagaimanalah Allah akan menghidupkan semua ini selepas kematiannya. Tengok pertanyaan, bagaimana Allah hendak menghidupkan semua ini selepas matinya. Nabi Uzair yakin seyakin-yakinnya bahwa Allah berkuasa menghidupkan yang dah mati. Tetapi Nabi Uzair masih belum tahu, dan dia ingin tahu bagaimana cara Allah menghidupkan yang mati. Jadi pertanyaan Uzair, bagaimana Allah akan menghidupkan semua ini selepas matinya, tidak menunjukkan bahawa Nabi Uzair meragui kuasa Allah, hanya ingin tahu bagaimana cara. Nabi Uzair seolah-olah berkata, ya Allah, hamba-Mu ini yakin seyakin-yakinnya Engkau maha berkuasa menghidupkan yang mati, tapi hamba-Mu ini masih bingung mencari jawabannya. Kaifa atau anna itu bagaimana kau menghidupkan semua ini. Fa'amatahu Allahu mi'ata 'am thumma ba'atsah. Lalu Allah Subhanahu wa taala mematikan Uzair selama 100 tahun, bukan ditidurkan tapi dimatikan. Ashabul Kahfi ditidurkan 309 tahun. Tidur. Jadi dihidup. Sementara Nabi Uzair alaihi salam dimatikan oleh Allah selama 100 tahun. Kemudian tsumma ba'atsahu, kemudian Allah bangkitkan, Allah hidupkan semula. Qal kam labithta, qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Kemudian Allah bertanya pada Uzair selepas dibangkitkan semula, berapa lama engkau tinggal di sini? Dia kata, aku tinggal di sini sehari atau mungkin setengah hari sahaja. Qal bal labithta mi'ata 'am. Allah berfirman, bahkan engkau telah berada di sini selama 100 tahun. Fanzur ila ta'amik wa syarabik. Lihat olehmu pada makanan kamu dan minuman kamu, lam yatasannah, yang tidak berubah. Makanan dan minumannya masih elok, sesuai, boleh dimakan dan diminum. Walaupun telah berlalu
selama 100 tahun, tapi berlalunya masa 100 tahun tidak memberi kesan apa-apa pada bekal makanan dan minuman yang dibawanya. Sebaliknya, berlalunya masa selama 100 tahun, wanzur ila himarik, sekarang perhatikan, lihat olehmu pada keldai tungganganmu. Keldainya sudah reput, sudah menjadi tulang belulang, sudah menjadi tanah. Walinaj'alaka ayatan linnas. Kami, kata Allah, hendak menjadikan engkau, wahai Uzair, ayat, tanda kekuasaan kami bagi manusia, bahwa kami, kata Allah, zat yang maha berkuasa menghidupkan yang mati. Baru saja engkau mati 100 tahun, sekarang hidup semula. Nabi Uzair mungkin macam bingung, macam mana nak meyakini yang dia telah mati, sedang dia tidak merasa mati. Untuk meyakinkannya, Allah suruh perhatikan kepada keldai tunggangannya. Lihat pada keldai kamu, wandur ilal izam, perhati oleh kamu pada tulang-tulang yang telah berselerak, tulang-tulang keldainya. Kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, bagaimana kami akan menyusun dan mencantumkan semula. Nunsis ni maknanya mencantumkan semula, menyusunnya semula sesuai dengan keadaan semula. Selepas tulang-tulang dicantumkan, kemudian kami akan membalutnya, membungkusnya tulang-tulang itu lahman, dengan daging. Walamma tabayyan lah, tatkala telah menjadi nyata di hadapan Uzair bahwa Allah maha berkuasa, bukti kekuasaannya berlaku di hadapannya sebentar tadi, baru saja sekejap, qal, berkata Uzair, a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Aku mengetahui bahwasanya Allah itu maha kuasa. Di depan matanya Allah menunjukkan kuasanya. Di depan mata Uzair, Allah dengan kuasanya menyusun tulang-tulang yang dah berselerak, dicantum semula, lalu dibalut dan dibungkusnya dengan daging, dan kemudian himar atau keldai tadi hidup semula dan boleh ditunggangi semula. Pertanyaan seperti yang saya tadi, Nabi Uzair tidak meragui kuasa Allah. Yang dia ingin tahu macam mana agak-agak, macam mana. Kerabu ini bukan keraguan. Jadi ingin tahu, keinginan untuk mengetahui bagaimana cara Allah menghidupkan yang mati, sedangkan ia meyakini Allah maha berkuasa, itu tidak menjelaskan akidah. Itu tidak mengapa. Itu bukan termasuk talbisul iblis. Ini berbeza dengan apa yang dikatakan, yang diucapkan oleh jahidul ba'si, orang-orang yang mengingkari hari kebangkitan. Pertanyaannya bukan bagaimana bagaimana Allah akan membangkitkan. Pertanyaan mereka sebagaimana yang dinyatakan itu dalam muka surat 71 ayat yang pertama di atas tu, surah Al-Mu'minun ayat ke-35 tu. Mereka kata, aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun. Dengar, lain susunan pertanyaan dia. Mu'minun, Al-Mu'minun ayat 35, ini ucapan orang kafir. Aya'idukum, adakah dia Muhammad itu menjanjikan kepadamu, annakum idza mittum, bahwasanya kamu apabila kamu telah mati, kuntum turaban wa izaman, dan kamu sekalian telah menjadi tanah dan menjadi tulang, annakum mukhrajun, sesungguhnya kamu orang-orang yang akan dihidupkan atau dikeluarkan semula. Uslub ayat seperti ini yakni terkeluar daripada mereka, mulut mereka yang meragui kuasa Allah. Betulkah, adakah Muhammad janjikan pada kamu bahawa bila kamu mati nanti kamu akan hidup semula?
Orang ini bukan ingin tahu bagaimana Allah Subhanahu wa taala menghidupkan yang mati. Tapi orang seperti ini orang yang tidak mempercayai sedikit pun kuasa Allah membangkitkan orang-orang yang mati. Ucapan mereka dalam ayat selepasnya, yakni ayat yang ke-36 surah Al-Mu'minun, mereka hayhata lima tu'adun, hayhata lima tu'adun, jauh. Hayhata itu jauh, mustahil, tak mungkin. In hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'utsin. Tiadalah kehidupan ini melainkan kehidupan kita di dunia ini sahaja. Kita mati dan kita hidup di sini, dan bila mati ya sudah mati dari tanah, dan tidaklah kami orang-orang yang akan dibangkitkan. Ini orang yang mengingkari hari kebangkitan. Orang yang hakikatnya mengingkari kuasa Allah menghidupkan yang mati. Orang yang dah mati. Bukan ingin tahu bagaimana cara Allah menghidupkan yang mati. Nabi Ibrahim yakin Allah berkuasa menghidupkan yang mati. Tapi Nabi Ibrahim ingin mengetahui bagaimana cara Allah menghidupkan yang mati. Ketika bertanya kepada Allah, dan lalu Allah tunjukkan. Walaupun Allah tidak pernah memberitahu pada Ibrahim bagaimana cara menghidupkan yang mati, sebenarnya Allah hanya sekadar menunjukkan kepada Ibrahim kuasa menghidupkan, cara menghidupkan. Allah tidak beritahu. Ibrahim ingin tahu cara menghidupkan yang mati. Tapi Allah tak ajarkan dia, sebenarnya Allah hanya tunjukkan kuasa menghidupkannya. Jadi walaupun Ibrahim telah melihat sendiri burung yang dicincangnya hidup semula, Uzair melihat sendiri Akhib Kaldai yang mati dihidupkan semula, walaupun melihat sendiri Uzair dan Nabi Ibrahim, kedua kekasih Allah ni, tetap tidak dapat mengetahui bagaimana cara. Walaupun dia mengetahui dengan yakin kuasa Allah menghidupkan yang mati. Cara menghidupkan yang mati, ilmu menghidupkan itu, al-muhyi, hanya milik Allah semata-mata. Alasan yang diberikan oleh mereka yang mengingkari hari kebangkitan ataupun yaumul ba'as, jamaah sekalian, yakni sangat sederhana. Kalau kita lihat dalam buku ini, kata mereka, qad labisa ala khalqin kathir fajahadul ba'sa wastahlu al-i'adah badal bala' wa qama lahu syubhatain adwa annahu arahum di falmadah wa thaniyah hidlatul ajza' al-mutaqaw fi amakil ard. Mereka melakukan tasbih. Orang yang tidak mempercayai adanya hari kebangkitan ini melakukan banyak tasbih. Tasbih ini sesuatu yang boleh menimbulkan keraguan, yang akhirnya mereka mengingkari adanya hari kebangkitan. Ya, tasbih yang mereka lakukan itu yakni bahwasanya tidak mungkinlah benda-benda yang dicipta oleh Allah ini mempunyai kekuatan sendiri untuk menyusun semula selepas kebinasaannya. Jahadul basa stahlu i'adah ba'dal balak. Tidak mungkin sesuatu yang hancur, sel-sel itu ada kemauan dan kekuasaan sendiri untuk menyusun dirinya semula lalu hidup. Tidak mungkin. Itu yang pertama, sehingga hari kebangkitan tidak mungkin. Apatah lagi benda yang telah berselerak dan menjadi tanah, itu yang selalu mereka sebut jadi turab, jadi tanah, dari tulang jadi turab. Mana mungkin ia akan bangkit semula. Ada sesuatu yang menarik daripada keyakinan atau alasan lebih tepatnya yang dikemukakan oleh mereka yang tidak mempercayai adanya hari kebangkitan ini, Mas Len. Bagi saya ada yang menarik. Menariknya yakni karena mereka selalu menyebutkan kalimah izom. Izom itu apa ya?
Setiap kali mereka ingin menentang ajaran Islam yang mengajarkan keyakinan bahawa yang mati ini akan dihidupkan semula, mereka selalu menggunakan atau memberikan contoh izaman. Izam ni apa? Tahu izam? Tulang. Izam tulang. Baik, ayat-ayatnya saya tunjukkan dulu. Kenapa kata-kata menarik, kita lihat dahulu. Saya ulangi sekali. Orang-orang yang tidak mempercayai adanya hari kebangkitan, mereka selalu mencontohkan tulang-tulang yang dah reput. Mana mungkin tulang yang dah reput hidup semula. Mana mungkin tulang yang dah hancur dihidupkan semula. Mereka tak pernah kata mana mungkin rambut yang dah hancur hidup semula. Mana mungkin daging yang dah reput hidup semula. Mana mungkin kulit yang dah hancur. Mana mungkin kuku. Mana mungkin gigi. Tak ada satu pun dalam Al-Quran mereka kata, orang kafir ni lah, wahai Muhammad, mana mungkin gigi yang dah reput hidup semula. Yang selalu mereka contohkan tulang dan tulang. Ayatnya jemaah boleh rujuk, saya tunjukkan. Yang pertama surah Al-Isra ayat 49. Yang pertama. Dan kenapa mereka mengatakan tulang? Kebetulankah atau sebetulnya ini adalah mukjizat? Ada nilai mukjizatnya. Kita lihat. Pertama surah Al-Isra ayat 49. Surah 17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalu a idza kunna 'idzaman wa rufatan a inna lamab'utsun khalqan jadida. Wa qalu, dan mereka orang-orang kafir berkata, A'idha kunna izzaman, adakah apabila kami telah menjadi tulang-tulang, dah tak ada daging, tak ada urat, dah hancur lah, dah reput. Warufatan, dah hancur seperti dengan tanah. A'inna lamab'utsuna khalqan jadida, adakah sesungguhnya kami makhluk-makhluk yang akan dibangkitkan semula menjadi ciptaan yang baru. Ini ucapan si kafir. Mereka meragui kuasa Allah menghidupkan yang mati. Dan mereka memberikan contoh betapa mustahilnya benda itu berlaku, yakni ditunjukkan tulang yang dah reput. Mereka tidak percaya Allah punya kuasa mutlak dan semua yang dikehendaki akan terjadi seperti mana dalam ayat ini. Yang keduanya, surah Bani Israel juga, surah Isra juga, ayat selepasnya, ayat yang ke 98. Tadi ayat 49, ayat selepasnya 98. Ya, 98 tu selepas 49 lah. Tengok di sana. Dzalika jazaohum, itulah balasan mereka. Jahannam itu balasan mereka. Bi annahum kafaru bi ayatina, karena sesungguhnya mereka itu kufur dengan ayat-ayat kami. Wa qalu, dan dahulu mereka berkata, berkeyakinan, A'idha kunna idhaman wa rufatan a'inna lamab'utsuna khalqan jadida. Sama dengan tadi ucapannya.
Adakah apabila kami dah jadi tulang dan dah reput menyatu dengan tanah, adakah kami akan dibangkitkan menjadi ciptaan yang baru? Sama dengan disebut tulang juga, tak sebut kulit, tak sebut gigi, tak sebut daging, tak sebut rambut, tak sebut kuku. Tulang, tulang dan tulang. Yang ketiga, surah Al-Mu'minun, surah 23. Surah 22 ayat yang ke-35. Yang baru dibacakan tadi, jadi tak payah diulangi. Ayat 35 ya. Yang baru tadi, yang baru dibacakan tadi. Aya'idukum annakum idza mittum wa kuntum turaban wa izzaman annakum mukhrajun. Adakah dia Muhammad menjanjikan pada kamu bahwasanya kamu apabila kamu dah mati dan kamu telah menjadi tanah dan tulang-tulang yang berselerak, adakah kamu sehingga kamu akan dikeluarkan daripada kubur? Nah, itu idham juga bukan contoh. Idham. Ayat yang keempat, surah An-Nazi'at, surah 79. Surah 79. Ayat yang ke-11. Walaupun ayat ke-11 ini sebenarnya adalah sambungan rangkaian dengan ayat sebelumnya dan selepasnya. Iaitu mereka kata aidza kunna izaman nakhirah qalu tilka idzan karratun khasirah. Ayat sebelumnya 10 wa yaqulun, mereka berkata a inna lamarduduna fil hafirah, adakah kita nanti akan dikembalikan ke hafirah, hidup semula, berada di, walaupun kita dah berada di lubang. Aidza kunna izaman nakhirah, adakah kami akan dihidupkan semula sedangkan kami dah jadi tulang-tulang yang dah reput? Mereka kata, kalaulah benar adanya tilka idzan idza karratan khasirah, itu adalah satu pengulangan yang yang sangat-sangat rugi, yang sangat-sangat merugi. Itu yang mereka kata. Kemudian seperti mana yang kita dah hafal tentunya dalam surah Yasin. Perhatikan dalam surah Yasin ayat yang ke-78, mereka selalu selalu menjadikan tulang sebagai perumpamaan betapa mustahilnya, kata mereka, betapa mustahilnya Allah Subhanahu wa taala menghidupkan yang mati. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyil 'izama wa hiya ramim. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqah, dan dia telah membuat perumpamaan bagi kami. Orang kafir yang tidak mempercayai adanya hari kebangkitan telah buat perumpamaan bagi kami. Mereka fikir kami tidak ada kuasa membangkitkan yang mati, lalu mereka dengan angkuhnya membawa tulang seketul ke sebatang, sekerat, yang pasti bukan sesuap lah, bukan sesuap, bukan seteguk, bukan seorang, bukan seekor, bukan sepucuk, bukan sekaki, seizom, sambil memegang dia
datang dan berkata, qal man yuhyil izam, siapakah yang akan menghidupkan semula tulang ini, wahya ramim, sedangkan dia dah ramim, dah hancur, tulang lagi. Dalam surah As-Sajdah demikian juga, dalam banyak lagi. Jadi pendek kata, setiap kali orang-orang kafir yang tidak mempercayai akan adanya hari kebangkitan, yang mereka contohkan tulang, mereka tak contohkan kuku, mereka tak bagi contoh rambut. Wah, rambut juga ada orang mati katalah umpamanya dah dibongkar semula, korek semula, masih ada mungkin gigi dia, tulang dia, kuku dia ada. Kenapa bukan kuku, bukan rambut, tapi tulang dan tulang? Sedangkan adakah ini kebetulan atau sebetulnya mereka itu sedang menunjukkan kepada kita atas kuasa Allah Subhanahu wa taala, kuasa Allah Subhanahu wa taala di sebalik tulang yang mereka selalu jadikan perumpamaan ini. Ya mas sekalian, saya ingin menyampaikan sebuah hadis sahih. Imam Bukhari meriwayatkannya. Banyak sekali yang meriwayatkan. Imam Bukhari meriwayatkan dalam kitab sahihnya. Imam Muslim demikian juga. Imam Malik dalam kitab Muwatta'nya demikian juga. Yakni di dalam hadis sahihnya bersumber daripada sahabat Abi Hurairah. Begini hadisnya, karena tak panjang tolong ditulis supaya tambah ilmunya. Sekurang-kurangnya kalau orang rumah tanya, tahu jawab. Yang ditanya tadi bagaimana mengaji, apa yang dapat, adalah apa buktinya, adalah kan, jadi kena tunjuk. Laisa minal insani syai'un illa yabla illa izaman wahidan wa huwa ajbut thana' wa minhu yuraqqabul halq yaumal qiyamah. Ini hadisnya. Yang ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Tolong diikutkan perawinya. Sementara dalam kitab Al-Muwatta' Imam Malik bunyinya berbeza sedikit, tapi maksudnya sama. Kullu bnu Adam ta'kuluhul ardu ila ajbud thanab minhu khuliq wa fihi yurakkab. Itu dalam matan Imam Malik. Dalam matan Bukhari
Daripada Abu Hurairah, laisa minal insani syai'un. Laisa minal insani syai'un illa yabla illa 'izaman wahidah wa huwa ajbut thanab wa minhu yurakkabul khalqu yaumal qiyamah. Yang dalam matan Muwatta tadi lebih pendek dan lebih jelas. Kullu bni Adam ta'kuluhul ard illa ajb dhanab minhu khuliq wa fihi yurakkab. Apa artinya? Yang ini Bukhari Muslim. Banyak periwayatnya, banyak. Walaupun dalam matan yang sedikit berbeza, maksudnya lebih kurang sama. Laisa minal insan, kata Nabi daripada Abu Hurairah, tiadalah daripada manusia, tiadalah daripada seorang manusia itu syai'un sesuatu illa yabla, melainkan pasti akan binasa, hancur, lebur. Tiada dari diri tubuh badan manusia sesuatu yang melainkan semuanya pasti akan hancur, lebur, jadi debu. Wah, macam tajuk nyanyian ni. Lebur, hancur. Illa 'izaman wahidah, kecuali satu tulang sahaja. Izam itu tulang, wahid itu satu. Kecuali satu tulang. Tulang. Izam dari tulangnya. Dalam tubuh kita ni semuanya hancur, akan terurai menjadi bahan asalnya semula. Karena daripada turab balik jadi turab. Semua kecuali ada satu tulang. Dari sekian banyak tulang, hanya satu saja. Satu tidak harus difahami sekerat. Idhaman wahidan tidak harus difahami seketul sehingga nampak dilihat. Kenapa yang satu ini tidak dihancurkan? Kata Allah, kata Rasulullah SAW, wa huwa yurakkabul khalqu yaumil qiyamah. Dari bertulang satu yang tidak ada hancur ini, walaupun yang lain dah jadi tanah, Allah akan susun semula. Yurakkab, susun. Al-khalqu, penciptaannya kelak pada hari kiamat. Dalam matan Imam Malik lebih mudah difahami, sebab dalam matan Imam Malik Nabi bersabda, kullu bni Adam ta'kuluhul ardu. Setiap anak Adam akan dimakan di tanah, akan dimakan di bumi. Kenapa akan dimakan oleh bumi? Ya, sebab karena selama hidupnya dia makan bumi. Dia pijak bumi, dicangkul buminya, dia digerudi bumi, dan dia pun makan daripada bumi. Bukannya kita makan sebenarnya daripada tanah. Jadi bumi pun katanya, sekarang giliran aku. Ratah kamu. Ratah. Setiap anak Adam. Illa ajbut thanab, kata Nabi. Kecuali ajbut thanab. Ajbut thanab sengaja saya tidak terjemahkan karena di situ mukjizatnya. Di situ ada kaitan dengan izam tadi. Kenapa ajbut thanab, dalam tubuh badan azban ini tidak dihancurkan? Minhu khuliq, karena daripada ajbut thanab lah dahulu manusia dicipta. Penciptaan manusia mula-mula lagi daripada ajbut thanab. Wa fihi yurakkab, dan dengan daripada ajbut thanab juga kelak Allah akan susun semula menjadi manusia semula di akhirat. So, apa itu ajbut thanab? Ajbut thanabi, dalam bahasa hadisnya ajbut thanabi. Ajbun itu makna asalnya ajbunah.
Danab itu, danabun dalam bahasa Arab, bahasanya danab. Tak faham tak? Oh, tak faham juga. Allah mak. Danabun tu, kalau dambun tahu ya, dambun maknanya ekor, kan? Dambun dosa. Dambun dosa, kalau danabun ekor. Jadi ajbu danab maknanya hujung ekor. Apa hujung ekor? Tulang yang disebut hujung ekor. Makanya tulang telinga ke tulang hidung? Tulang belakang yang paling bawah, paling hujung sekali. Nabi kata, ya tulang ekor lah. Nabi kata, apa namanya, jamaah mungkin sebut sebagai koksi. Betul ya? Betul apa? Koksi. Jamaah sebut koksi. Orang kampung saya sebut tulang tongkeng. Tongkeng. Tulang tongkeng. Ya. Orang kota Damansara sebut ajbut thanad. Dia lain dia bahasa dia lain. Coba pergi ke utara Damansara, semua dia ajbut thanad. Dia koksik tak tahu. You apa bahasa hari itu jatuh habis. Ada punya ajbut thanad itu sudah patah lah. Dia tak kata saya punya tulang tongkeng, tak ada. Tongkeng tak faham. Ajbut thanad dia berfaham. Koksik betul. Kononlah istilah koksik itu yakni berawal daripada bahasa Yunani kuno ya mas sekalian. Berasal daripada bahasa Yunani yakni koku. K-O-K-K-U. Koku. Ya bermakna burung. Burung kuku, burung yang apa namanya? Yang patok-patok itu apa namanya? Burung patok-patok lah. Ya karena bentuknya seperti paruh burung tu kan melengkung kan bentuk ini. Daripada perkataan koku bahasa Yunani kuno itulah Mak Saleh tukar koku koksik koku dekat-dekat lah tu. Daripada koku jadi koksik. Jadi kita koksik. Luar biasa. Pertama saya katakan tadi, ini mukjizat. Nabi 14 abad yang lalu dah bagi tahu kita. Dari mana Nabi tahu kalau bukan diberitahu oleh Yang Maha Tahu? Bahwa fizikal kita semuanya akan hancur. Memang betul, hancur. Kecuali satu yang Allah tidak akan hancurkan, dia tetap hidup. Karena dari itu dahulu kita diciptakan, dan itu pula yang nanti akan dibangkitkan semula. Yang peliknya, adakah ini kebetulan? Karena sudah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Ketika orang kafir yang tidak mempercayai ada hari kebangkitan, selalu mencontohkan tulang. Betul, rupanya ada yang masukkan dalam tubuh kita ini satu-satunya tulang yang tidak akan binasa, tidak hancur selnya, sentiasa hidup. Sentiasa hidup. Baik, saya bacakan. Bukti yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala mencipta kita daripada tulang, daripada ini bukan asal usul penciptanya, itu cipta lain. Yang sedang kita punya ini kebangkitan, bukan asal usul diciptakannya. Mereka tidak meragui, tajuk ini bukan cerita mereka meragui penciptaan manusia, tapi mereka meragui kehidupan semula. Karena mereka kehidupan semula, jadi saya bacakan ini. Hasil kajian daripada cendekiawan-cendekiawan. Coba saya terjemahkan kalau boleh. Tak boleh ya tak boleh. Kajian yang dilakukan oleh seorang saintis Jerman yang pernah mendapatkan hadiah Nobel dalam bidang kedoktoran tahun 1935 yang lalu. Belum lama, baru kemarin. 1935 kemarin. Dah ada kan? Masa itu dah ada ya? Dah ada? 1935? Belum? Oh Masya Allah. Saya sudah darjah 6 masa itu. Oh, bunda-bunda sungguh ya namanya. Wah. Saya sudah darjah 6 tuh. Seorang saintis Jerman. Nama dia Hans Spemann.
H-A-N, Han Ini orang Jerman ni. S-P-E-M-A-N-N. Macam mana bacanya? S-P-E-M-A-N-N. Double nun. Ini ada hunah pula ni. Nun N double ni mana hunah ni. Jadi Han macam mana tadi? Sperman. Sperman. Sememen N double. Gunam. Guna. Wajibul guna. Mendapat hadiah Nobel dalam dunia kedokteran pada tahun 1935, yang dimana dalam kajian ilmiahnya ia bisa membuktikan bahwa asal usul kehidupan ia berasal daripada tulang ekor koksik tadi, ajbut tanah, di mana manusia dicipta dimulakan daripada tulang ekor itu, yang di dalam bahasa agama disebut, yakni kalau dalam Al-Quran bukan ajbut tanah, tapi dalam Al-Quran yakni baina sulbi wa taraib, sulbun dan taraib, gabungan daripada keduanya. Dan dalam kajiannya yang sangat panjang lebar, ini yang saya katakan asal usulnya, dan saya tidak sampaikan ini kerana saya ulangi sekali, ini cerita tentang asal usul penciptaan, sedangkan yang mereka ragui yakni bukan asal usul penciptanya, tapi tentang itu tadi mungkin atau tak mungkin seorang akan dihidupkan semula. Kemudian ternyata ya mas sekalian, yakni ada satu kajian juga yang dilakukan oleh saintis Muslim di Universiti Yaman. Di Universiti Yaman di Arab ujung. Dia mengambil tulang-tulang diambilnya, lalu dibakarnya, bakar hingga hancur, hingga jadi debu, hingga menjadi debu. Tak ada lagi yang masih utuh, melainkan semuanya dah hangus menjadi debu. Lalu diambil tulang tadi, debu daripada tulang mana diambilnya, dibawa ke lab, ke makmal, ke laboratorium untuk dikaji. Termasuklah tulang koksik, abunya pun diambilnya. Luar biasa, hasilnya mengejutkan. Rupanya semua tulang yang telah dihancurkan, dibakar tadi, telah hancur dan semua selnya mati, tidak ada satupun yang hidup. Tapi alangkah terkejutnya saintis Muslim ini bila mendapati bahawa debu daripada tulang koksik, dia punya selnya masih hidup. Dibakar lagi, masih hidup dan tidak mati. Masih ada tanda-tanda kehidupan. Ini yang dilakukan oleh mereka. Dan lebih daripada itu, juga ada satu pameran. Wallahu alam sejauh mana informasi yang Allah berikan, yang bala ditangkap oleh kita tidak tahu. Jadi ada satu pameran tulang. Jadi kalau kita tak minat lah tengok pameran tulang. Ada tulang yang cerita ini, yakni seorang doktor, kebetulan masa itu dari Indonesia ada wakilnya, ada yang ingin pergi sana, namanya Dr. Jamil Zaini. Dr. Jamil Zaini. Jadi pergilah untuk melihat pameran tulang-tulang yang ada di India. Dilakukan di India. Dan sudah maklum bahawa orang-orang India yang kebanyakannya beragama Buddha, apabila mati, orang Buddhis ini mayatnya akan dibakar. Yang orang Hindu mayatnya akan dibakar. Agama Hindu yang akan dibakar. Bahkan pada zaman dahulu, bila yang lelaki mati, perempuan pun kebakar sama. Jadi pada masa itu lagi teruk. Kalau lelakinya mati, perempuan yang belum mau mati pun kena sama. Jadi kalau perempuan nak kahwin dengan lelaki, kena tengok agak-agak panjang ke tidak. Kalau rasa-rasa masih panjang, bolehlah
langsungkan akad nikah. Kalau rasa-rasa pendek, kirim salam je lah. Kalau kahwin dengan lelaki yang umurnya pendek, bukan bunuh diri nama dia. Tapi sekarang karena sudah tidak ada lagi, sudah jarang-jarang. Jadi pameran di sana belum lama, baru pada tahun 2004 saja, 204 yang lalu. Jadi pamerkan satu tulang-tulang orang yang mati ini, macam-macam bentuk tulangnya, tapi juga macam-macam warnanya. Dan jadi pengamatan para pengkaji, yakni dikhaskan kepada tulang tongkeng ini, ajbut zanab ini. Bentuk lebih kurang sama, nama ciptaan Allah. Fungsi tentu sama, maklum Allah yang cipta. Tapi yang punya warnanya berbeza-beza antara satu dengan yang lain. Di antara sekian banyak tulang tadi, dan dia beritahu siapa empunya, ada maklumatnya. Tulang ini milik si fulan, mati sekian-sekian, dibakar tahun sekian-sekian. Tulang ini milik si fulan, mati sekian-sekian, dibakar tahun sekian-sekian. Subhanallah, kata Dr. Jamil Zaini setelah buat lawatan ini. Jadi ada satu tulang yang koksiknya relatif lebih putih, lebih warna cerah daripada koksik yang lain-lain, yang lainnya. Dan telah ditanyakan tulang siapakah ini? Itu yakni tulang koksik yang dimiliki oleh Siddhartha, Gautama Buddha, katanya. Siddhartha Gautama Buddha, pembawa agama Buddha. Jadi tulang koksiknya begitu bersih, berbanding yang lain. Betul dicari yang lain, ini tulang siapa? Oh, ini tulang siapa ini? Bagaimana hidupnya? Gini. Akhirnya kesimpulan yang mereka dapati, kesimpulan sementara yang mereka dapati, orang-orang yang masa hidupnya punya perangai yang elok, walaupun agamanya bukan agama Islam, tulang koksiknya sungguh pun telah dibakar, dia berwarna cerah. Sementara orang-orang yang hidupnya penuh dengan maksiat, dan bila dibakar, apalagi dibakar, tulang koksiknya berwarna lebih gelap. Apakah ini bertanda bahwa tulang koksik sebetulnya juga berfungsi sebagai perakam amalan seseorang? Ya jangan jawab iya dulu, sebab itu pertanyaan. Itu sudah tanda. Sebab itulah kajian. Mereka bertanya. Sebab hampir semua setelah ditanyakan ini milik siapa, dan semua ada. Namanya mati sekian, tahun sekian, dibakar sekian. Namanya, itu riwayat hidup dia, ini. Kenapa ya tulang orang-orang yang masa hidupnya banyak relatif, amalnya lebih banyak, tulangnya makin besi. Jadi maksudnya itu, adakah tulang koksik juga begitu sebagai perakam amalan bagi seseorang? Walaupun kita tidak boleh membaca ya baik buruknya, tapi ada isyarat kenapa yang ini nampak cerah, yang ini nampak gelap. Tapi itu cerita lain, dan itu menjadi cabaran ilmu pengetahuan yang tentu masih menjadi cabaran ilmu pengetahuan kini, yang mungkin suatu hari akan dapat diungkapkan, tapi yang bukan lagi rahsia hingga hari ini. Hingga ini alhamdulillah, ima bagi orang mukmin dan juga bagi orang kafir, bahwa dalam tubuh manusia tidak semua sel yang ada dalam tubuh kita ini akan hancur, akan mati bila seseorang akan mati jadi tanah. Dan sel yang tak mati ketika seorang telah mati hancur jadi tanah ialah sel yang ada dalam ajbud zanab. Ajbud zanab ini bahasa Rasulullah. Jamaah boleh terjemahkan dalam bahasa apapun asal maksudnya ajbud zanab. Boleh koko, boleh koksik, boleh tongkeng tadi. Boleh tulang ekor, boleh tulang kata pula. Mana ada tulang kata di situ ya. Ya, yang memang berada betul-betul di hujung, yang bentuknya pun macam tulang, macam ekor ayam tu, apa namanya tu? Apa ekor ayam tu? Kan ayam ada ekor yang tepat bulu-bulu ayam yang banyak minyak dia. Apa namanya? Sama si kecil-kecil bila ada orang marah waktu pilih ayam, saya suka yang itu. Sekarang rupanya banyak.
kolesterol. Apa kan kalau bulu ayam dicabutkan yang betul dia seperti itu, betul seperti itu. Tajam macam ya begitulah. Subhanallah ya. Sulbi, koksit dan lain sebagainya. Jadi dari sini berdasarkan hadis ini jawab mereka bahwa awal kejadian manusia adalah daripada tulang sulbi. Awal kejadian manusia bermula daripada ajbut tanab yang telah dibuktikan secara saintifik oleh saintis Jerman tadi. Tulang sulbi begitu utuh, tidak akan hancur walaupun tubuh badan yang lainnya telah menjadi tanah. Tidak hancur. Nabi kata la yabla, tak akan hancur. Dalam kata yang lain, bumi tidak akan memakannya. Dan manusia kelak akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu pada hari kiamat pun daripada tulang sulbinya. Yang dimasukkan tulang tidak semestinya kita lihat itu sebab selnya. Mungkin kita akan, macam mana dia tidak hancur? Bukankah nanti bila kiamat bumi ini akan dihancurkan? Bila bumi dihancurkan maknanya kubur pun tidak ada. Bila kubur tidak ada bisa jadi debu. Lalu di mana letak tulang sulbinya? Ya bukan tulang tu mana bentuk tulang, tidak, selnya itu. Allah Subhanahu wa ta'ala akan kekalkannya, dari itu kita. Sebab itu saya kata tadi, kenapa orang kafir yang tidak mempercayai adanya hari kebangkitan, itulah, setiap kali dia ingin berdebat, ingin melawan Nabi, hanya tunjuk tulang. Adakah mereka tahu atau ini adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala yang akhirnya orang kafir tidak dijadikan wasilah oleh Allah untuk menunjukkan hakikat kebenaran firman Allah bahwa ada dalam tulang manusia ini bagian yang tidak akan binasa. Yang binasa. Sambil angkuh mereka kata tulang, adakah bila kami jadi tulang akan dibangkitkan kami tulang. Jadi di sudut mana pun rupa-rupanya, yakni dia merupakan keajaiban. Saya kata tadi, imma yang muslim wa imma yang bukan Islam. Seorang dokter muslim, saya kata tadi, yang telah melakukan di Yaman belum lama, tahun 2002. Nah, ini tentu sudah lahir lah, belum lahir, tahun 2002 kajian ini dibuat. Ini mungkin macam belum lahir lah kot. Seorang doktor muslim bernama Dr. Usman Al-Jilani dan seorang Syekh Abdul Majid telah melakukan eksperimen terhadap tulang sulbi ini, tulang koksi ini, tepatnya pada bulan Ramadan tahun 1423 Hijriah, jadi bersamaan 2002 di Yaman. Mereka berdua yakni membakar tulang hingga repot, hancur, jadi debu selama beberapa menit, sehingga benar-benar tulang tadi telah berubah lah menjadi itulah debu yang hitam tu. Kemudian mereka berdua meletakkan potongan ataupun debu tadi di dalam satu tempat yang khas yang telah disediakan dan dikaji di salah satu mahkamah di negeri Yaman sana. Salah seorang profesor yang membantunya, profesor yang yang mahir, yang spesialis dalam bidang ini, daripada dalam bidang patologi dan juga histologi, telah membantu sama, namanya Dr. Olaki, seorang profesor dalam bidang histologi dan juga patologi. Setelah membuat kajian dengan begitu teliti, subhanallah, ternyata hanya sel-sel otot, sel-sel sumsum, sel-sel jaringan lemak, sel-sel kulit, sel-sel dan macam-macam yang hangus terbakar. Sementara sel-sel tulang sulbi sedikit pun tidak terjejas, walaupun telah dibakar dalam panas api yang luar biasa, yang tidak memungkinkan sesuatu itu masih sempurna. Tapi rupanya yang hangus hanya itulah sel-sel yang lain, sel otot, sumsum, dan daging yang satu ini
tidak terpengaruh sama sekali. Dan ujian di atas ini membuktikan bahwa hadis Nabi tadi adalah benar adanya. Benar adanya. Ini adalah mukjizat yang bagi saya luar biasa. Mukjizat yang luar biasa. Sebab bagaimana mungkin seorang nabi yang ummi, seorang nabi yang tidak pernah belajar membaca dan tidak pernah mengarang sebuah kitab, boleh mengetahui hakikat kauniyah yang secanggih ini dan baru diketahui hari ini. Dan lebih mengagumkan kita, bukankah orang kafir yang tidak mengakui kebenaran Al-Quran pun rupa-rupanya dilibatkan sama oleh Allah untuk membuktikan kebenaran Al-Quran. Sebab yang sering kali mempertikaikan hari kebangkitan sambil bawa tulang, yakni si kapio. Minggu lepas yang datang mempertikaikan sambil bawa tulang pun si kapia. So maknanya orang kapio, orang kape sekalipun rupanya dilibatkan oleh Allah bagi membuktikan kebenaran firman-Nya. Sangat mengagumkan. Bagi saya satu penemuan ilmiah yang luar biasa dasarnya. Walaupun apa yang difirmankan oleh Allah pasti benar, walaupun apa yang disabdakan oleh Nabi pasti benar, tapi dengan pembuktian ilmiah hari ini tentulah akan menambahkan keyakinan kita atau memudahkan kita meyakininya. Saya tak kata dengan penemuan ilmiah seperti itu akan menambah kebenaran Al-Quran, bukan. Kebenaran Al-Quran tidak bertambah. Orang percaya ke tidak percaya ke, Quran tetap benar. Kebenaran Al-Quran tidak bertambah walaupun semua orang percaya, dan berjaya membuktikannya. Kebenaran Al-Quran tidak berkurangan walaupun semua orang menolaknya dan masih gagal membuktikannya. Tapi dengan penemuan itu, saya kata tadi, bukan untuk menambahkan kebenaran Al-Quran, bukan. Tapi untuk menambahkan kita meyakininya. Jadi artinya, penemuan tadi tidak memberi manfaat kepada Al-Quran sebetulnya, tapi memberi manfaat kepada kita. Ingat itu, jangan salah paham ya. Jangan salah paham. Penemuan kajian ilmiah, jika ianya satu kebenaran, tidak memberi manfaat pada Quran sebenarnya, memberi manfaat kepada manusia inilah. Sebab dengan begitu makin yakin. Sebab Quran tetap ia milik Allah. Bila Allah berfirman, bila Allah Nabi bersabda bahawa yang mati akan hidup semula, pasti akan dihidupkan semula. Dan begitu mudah sekali Allah Subhanahu wa taala membangkitkan orang yang dah mati. Allah Subhanahu wa taala membuat satu kias ya di dalam Al-Qur'an. Jangankan menghidupkan orang yang dah mati. Sedangkan jangankan menghidupkan orang yang dah mati yang pernah hidup. Sedangkan menciptakan yang tidak ada pun Allah berkuasa. Ini dinyata oleh Allah Subhanahu wa taala Quran. Coba lihat ayatnya. Allah suruh mereka menggunakan kias aulawi, menggunakan dalil logik. Surah Rum, Ar-Rum, surah 30 ayat 27. Wa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu 'alayhi wa lahul mathalul a'la fis samawati wal ardh wa huwal azizul hakim. Wa huwa, dan dialah Allah, alladzi, dat yang yabda'ul khalqa, ia memulakan segala ciptaan, thumma yu'iduhu, kemudian dia Allah mengulanginya.
wa huwa ahwanu alaih, dan dia itu yakni mengulangi semula itu ahwanu alaih, apa dia? Lebih mudah atasnya. Ini gunakan kias ya. Ini maksudnya bila dinisbahkan kepada kita ya mas sekalian. Jadi kalau kita nak memahami dari sudut pandang kita lah, kalau Allah mengadakan sesuatu dari tiada pun berkuasa, kita asalnya tiada, kemudian diadakan jadi hidup, itu pun Allah berkuasa. Takkan Allah tidak berkuasa menghidupkan semula selepas kita mati, walhal kita pernah hidup. Kalau orang buat rumah yang asalnya tak ada rumah, itu pun berjaya, boleh buat. Takkanlah membina semula rumah yang dah runtuh sana sini, itu pun tak boleh, sedangkan masih ada yang belum runtuh. Maknanya tentulah lebih mudah dari segi kias. Nak membina yang dah ada bagi lebih mudahlah daripada nak itu maksudnya. Tetapi ayat ini bila ia dinisbahkan kepada kita, sebab hakikatnya bila dinisbahkan pada Allah, bagi Allah tidak ada mana yang lebih susah, mana yang lebih mudah, tak ada. Bagi Allah sama sahaja. Jangan kita fikir, oh sebetulnya agaknya lah Allah mencipta kaum lelaki ni agaknya lebih mudah daripada kaum wanita. Apa sebab? Iyalah katanya. Apa dalilnya? Oh, agak-agak Allah mencipta semut ni mungkin lebih susah daripada gajah. So gajah ni besar, semut perlu ketekunan, ketelitian yang lebih. Agaknya Allah mencipta kuman, virus lagi susah. Agak-agak Allah cipta mana? Bagi Allah, bila disebabkan pada Allah, semuanya sama sahaja. Imam menciptakan cili yang pedas sepedas-pedasnya cili, dengan menciptakan tebu yang manis semanis-manisnya tebu, walhal kedua-duanya bersebelahan duduknya. Akar tebu dan akar cili mungkin bersentuhan, berjabat tangan di bawah. Berjabat tangan tu akar. Sempat akar cili dengan akar tebu ni berjabat tangan, bersentuh. Kenapalah yang pedas masuk ke cili, yang manis masuk ke tebu, yang bau semacam masuk petai? Pertanyaannya, mana agak yang lebih susah bagi Allah? Menciptakan cili yang kecil tapi pedas, atau menciptakan tebu yang kekal dan manis? Kalau pertanyaan mana yang susah, yang mudah bagi Allah, jawapannya sama. Sama. Bila sama, kenapa Allah gunakan ayat ini bila disebabkan pada kita? Orang kafir tadi, kan, dia yakin asalnya tiada, kemudian dia ada, dan Allah berkuasa menciptakan daripada tiada. Kenapa tiba-tiba mereka meragui kuasa Allah menghidupkan semula mereka selepas mati, wahal mereka pernah ada? Jadi Allah kata, cuba kamu fikir betul-betul. Bukankah menghidupkan yang mati, yang pernah ada lebih mudah daripada mengadakan daripada tiada? Ahwanu alaih. Itu yang saya dimaksudkan ini. Ini jadi bila dinisbahkan pada kita, bukan kepada Allah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengajak mereka untuk menggunakan fikiran mereka. Walaupun saya ulangi sekali, bagi Allah sama saja, tidak ada yang susah, tidak ada yang mudah. Dinyata oleh Allah, innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Bila ia mengenai syai'an, syai'an itu apa sajalah. Nak buat macam mana bentuknya, ya hanya kun. Sangat-sangat mudah. Kuasanya sangat mutlak. Jadi tertolaklah mentah-mentah. Tertolak mentah-mentah, bukan kena masak dulu. Fahaman orang yang meragui akan adanya hari kebangkitan. Dan yang menolak ini bukan hanya Al-Quran orang Muslim saja, orang kafir pun telah membuktikannya. Memang bukan benda mustahil.
benda yang mati dihidupkan semula. Lebih-lebih lagi manusia. Lebih-lebih lagi manusia. Jadi itu apa namanya, contohnya. Jadi jawaban Quran, jawaban yang imma dari segi nakli wa imma dari segi akli. Jadi saya ulangi sekali, pertama tadi yang penting, poin pertama tadi, bezakan antara orang yang meragui kuasa Allah menghidupkan yang mati dengan orang yang mempercayai Allah berkuasa menghidupkan yang mati tetapi ingin mengetahui bagaimana cara menghidupkannya. Nabiullah Ibrahim, Nabi Uzair, orang yang yakin Allah Maha berkuasa menghidupkan yang mati. Tapi kedua nabi ini ingin tahu bagaimana cara Allah menghidupkan yang mati. Imannya tidak terjejas. Sementara orang-orang kafir yang disebutkan tadi, yakni orang-orang jenis orang yang tidak mempercayai kuasa Allah menghidupkan yang mati. Sehingga mereka menggunakan contoh yang peliknya, contoh yang digunakan sama aja. Tulang, dan tulang. Jadi bila tulang yang dijadikan contoh, Islam bagus. Karena memang kami nak tunjukkan bukti kuasa kami menghidupkan yang mati itu ada pada tulang. Kan cantik jawaban dia. Sama ada melalui Allah dalam Al-Quran atau melalui Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Luar biasa, inilah bukti kenabian Nabi Muhammad. Ini mukjizat. Tidak mungkin orang yang hidup 14 tahun yang lalu, 14 abad yang lalu, hidup di padang pasir di tengah-tengah masyarakat buta huruf. Dunia ilmu pengetahuan belum sehebat sekarang. Ibaratnya barat masih pakai cawat, ibaratnya lah. Barat masih bercawat. Tiba-tiba seorang yang hidup di padang pasir memberitahu kita hakikat kauniyah yang baru terungkap kemarin. Baru dapat diungkapkan kemarin petang. Itu bagi saya satu mukjizat ikhbari, mukjizat ilmi yang dia tolok bandingannya, dan banyak sekali dalam hadis-hadis dan juga Quran yang seperti itu. Itu jelaskan talbis iblis yang dia lakukan kepada pengingkar hari kebangkitan. Mudah-mudahan mendapat manfaat daripadanya, insyaallah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Innal insana lafi khusr wa tawassaw